Malay fua mai sa moa, malay fua ngalele au se taria ile ni tai au fou, tai au manuia New Zealand ma lo tele o Amerika, ia manisi ta fo la langi o mai moa mai ile ma lo sa moa, tai au manino le tai au toa, tai au matango fio le asolulu o yuni, aso walu lua fe lua, fa o popo le atua le soifua le mamalo le atunu, suisunga au ona tofia le atua iso se fatata puai, ngang faaloalo e fatalo fatua i lau sunga li faafia ngainga maut sa movi ingo le atua i lau sunga mai yava e sau ma le faletua ia upulasi mawala sunga to ina taitai o le ekalesia metisa mo so faatasi revensione tauleota pe foi pasta visita fale vai ma le faletua ia vai pasta solinga solofa ma le faletua ia fa vai sunga le faafia ngainga ia tele ma le faletua ia matau aina tau sanga sunga le faafia ngainga ya Reven fa au mumu poleka na male faletua pa io ainga matama o tama fo i mainga le uso ngā pule mtu mua i tu au mala tawa ainga li tai male va au fonti mai sil tapo inga sil tato motu masa e ya sua male vai fanua fo ma ai tu langi sa ole masale au mua male lau niuna sai lua le afio fa atu to fale ula la au namtasi ma upu ya te oe ni motsa talofa talo falava ngang faaloalo e faatalofa foʻi le malei mai o le aumamalu se tatou malo faapelipele o Samoa lau afioga tui ma le alii fano so alauvi le lua ma lau masiofo ia mai se foʻi le afioga i le taʻitaʻisili lau suga tui la epa auelua faatialofa na ioti ai ono Dr. Sailele ma lia le gaoi ma le faletua mai se le vaega faaupufai a le HRPP ia ma se foʻi le faatalofa i le agaga faaloalo i le malei fua mai o la uafionga le profesa Dr. Afualo lua ngalau but salele le nei tai au fou ia mai se foi o le mawalunga o le tautua Samoa lea vaeng fai
Ia o lea sina lea tunu i lau maleifua mai nei tai au fou. Ma lo lava le ona sai soifua matua. Ti ngā le soifua matua lo ia i o tau. Ia ma lo fo ile soifua manuia le nei tai au. I li tapua inga lau fionga leo soli. Lau sunga tu le epa fai ai ma le faletua ia maunga mu. Ma se fo le fetalenga ia matamua faalia ma le tausia ia sinta. Sa i li vau ma le faletua ia Perestene. Tina matua ia aini ni tipa ropeti. Bilia musiliva ma le faletua ia suenga. Miti Edwards fa pia fo tina matua. Ia au lele matapula. Teresa le musu mwauru le leile ota ma le ainga. Pea fo i le tamama tua ia saipele kome ma le faletua ia anofale. Tina matua ia Teresia Sekolatika. Si lia la ei o kene ma le faletua ia le lovi. Faletua ia sovale ma le nofo a halo. Tamama tua ia pali i tele mwangututia puna olo tango. Si liwa va asila ma lo soifua manuia ili faso o tau ma le faletua ia matao. Tama ia lepa pa o lepa ma le faletua ia Vienna Farani Swan. Ma le faletua ia Feo Taito Swan. Tina ia Sofia. Manuali ia Safa. Tau vo Rivo. Pia fo i pitone. Tau vo Esekia. Ta atiti moki siota. Ma futa ma ia pia i papaloloa i vai lima. Pia fo i tarenga ia Mati Malanga o maa. Tarenga ia Asiatanga ia Lori. Pia fo i pina. Tau ili sio. Tau sini ma le faletua ia upu tina matua ia whaamaruai. Ma lora soifua manuia whaamaruai. Maria Akiau, good morning. Fo i vai tō vi Filemoni. Motu Elia, fatia lofa po vi, fatia lofa ma le faletua. Ia se iuli fale ula fatia lofa. Aso lupe pesa amino, ipe fo ile sunga ia vui niko la wofo ma le faletua. Fafangu le alamisa manuia ngaluenga neita ia fang. Paula Peng, Solomona. Fai upu tuila epa pule lea lofi. Ia na nganga whaalo alo e. Fata alo fo i lau sunga Felice tautolo la. Ma le faletua ma le nofo a halo. Lau a fionga lau fili a rona fai ngafa ma le faletua ma le nofo a halo. Manuia ngaluenga le neita e hao e manuia fo i fa manuia tele lea tua i business. Olo manu usini ma le faletua. Malama lea tinganga ma te ai pua lau fa avela. Fa pia fo i malo langi a yeng lo au. Futi Yohane Mikaele ma lor soifua manuia ia te ota mamatua. Pa lepa mulipola, siani se loti ese, pea foila fionga ia tupuola. Papawali i Paulo Yohane, faatini matulino si Amoa. Le uso ia Amoa fiti ufi finau. Piwiva ma Faslade, Rebecca se lave taituunga ma Maria S. Julia Moli ma lor soifua manuia. Ia mes fo ila fionga ia manusina Bert Joseph ia malelato hamo ia manuia lava le au mawai natunu ona ole pui ngo saunga le mu fa manuia tele le tua mo oto uma ATS pe fo tapu so tau ese ia male uso ia Loretta tuinga mana mane ainga ma lo so i fo manuia nei tai au fo mes fo ila to o lo mafuta mai tat pokalame nei tai au. Ia whamania te lele atua ma wasta iau file mo. A o le pese lea le vi inga o le atua tātou te whaafeiloa e atfo i le atua le nei tai au. A tātou te le i o le malu tai au.
Te lua sifulu ma le tasi minute ona tali o le itu lai fitu isini Australia i ingo le atua soifua na langina le uwhaipese le sino le file mu pe ona o tau whaafonga mai ai. E fia whaatalofa fo i nungo le apio fōlinga i whaatalofa mai o le mamalo le atunu i lau sunga tifa whaatialofa whaaftai whaatalofa whaaloalo mai whaapea fo i Melania timu ia vi ia le atua sarai whaaftai le whaatalofa whaaloalo mai whaailoilo ia good morning mo tau vi inga i lau fionga to le foa mai nuu ma se le sunga ia mai whaapea le fionga ia ata noa ia malo lava malo fo i le usu malo fo i le tapua i le malo le atunu pa o vale la fi whaaftai whaatalofa whaaloalo mai Marietta Scanlon ia vi ia le atua tatou toi wheiloa i nei tai au. Kawalo petali lupe whaatalofa atu i lau fionga to le afoa, talofa atu fo i le fionga le whalitua ia inu u, pia le sunga ia Mike. Eva mafuta atu i au kilani i New Zealand nei, ia whaaftai mafuta mau mai. Ia whapea fōi whaitau matau, tau langi, ma loso i fua manuia, kalame matangofia nei tai au fōu, lo whatu lua vase e lua whaafitai, fono ia whaafitai le mafuta mai fono peninsula, ia whapea whutau toi wa aia to alea atu i whaasina, ia ma loso i fua manuia, whaafitai whaatalofa mau mai, ia whapea fo i teo lui, whaafitai whaatalofa Paulo Ioane, ia ia le atua, tuala Maria, whaafitai whaatalofa mai nei tai au, pea fo i Felice Ioane, so i fua manuia le maoto vi inga le atua, sunga ainu lau fionga to le fōta pao whaasina, pale insinia al porkala,